Di sini nggak lagi sana apa? Jadi nggak tahu lagi ada di panggung.
Pangkat aku beyadan ngasok manasukang diri ngadat taruh kapeng nainungi matanya dapat ada di sopang beri nabi buat Yesus kabedi asada sadara mau miatang dinapa sinia musini naku kadimak Napot dari Rosa Dinda Anay Ya pipikiran tapi mana salah kawaran aku di neraya keluaran aku tiada ya mana ada rapi di mana sini kita udah kasir urami kesana karang panas hadir nabi hidung pedang Sana sana iya di sitira udah kata amai ke makai pikir inang kang kani
atong niyaroy Tadi mo kenaw kaktasan na dili Udah iya pinabapan na diri Amang udah kanong Nare. Adi para anak adi di pasadasan Mainom panung diyo nga nasadara latak kamadi ulang-ulang Inaayaw ay nangasli Asli na Dabang di pagtangi yang api-api na Naarong kinanak ka ano ka benis anak kuragis na ulit Turong nakalay Nagaako na pingyari Nasakay kinawayan Nadan mo na sa lulot Kadaran mo na sa Kamapayos sinunginya na inaunat Sirama na sa iralat kakangin Gerung dentang Kading kadi na sukurat Dede. Ngali mo kay nakokatasan na gislisin Naya pemanay benarasolotan sa kamalig na magkapagalangan lang Sepot teriro sa Sampai
Kenapa kemana Kenapa terus saling saling tapang Pagenay biasali urang kuno aku gegeusay aladagin Kanay kong deliman asaray di kamde Kami magayang tasekanap Nasir kami malisa na pandidirun din ang unas sulutan sa Nasasakasi wakang pagkilinan tayo Mo พื่อนako kaya tasan kasok tinitig mangkuku betawi mas turong yang amada kelikida aku mararan karai Rair sama watan nabim benisay sakal Nali asaro ko mambo ako tarero saling na inuri karin isa pemanasa betu una malas tayo dinay wangkan akalo mahuda ko mamuam tilebi nakapi pwede patanakan na para sa dita suruta puteri rosa linde akalayo na kuwataw sa may pindulo na namatawa kalengkangan sa may pindulo na kalumbayan at pairintang mapaya sa kaigil misto mandir iyong niro sa halin yan ang lagiro sa Nakaramu bangka benerak kena sunak kami lagi Karun tadi
Rosabi iya malambau nasuranu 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 Rosabi pendulu dangan sadar dinari Nga ba sa makaysa?